Anmgbianev mba doo mo ishima ken Kristu, tsô se nder nena? Nyian ken Lahadi wase u sha 13 ken shighe u gbilinii ken inyom i Av ne, se lu zan hemen u nan ne mpase u Loho u Dedoo sha zwa u Fada Solomon Kwajime, yô, se ungwa nen a na. Anmgbianev mba doon ishima ken Kristu, nyian ka Lahadi u sha 13 ken inyom i Av shighe u gbilinii. Nyian kpa Aôndo ngu wan se kwagh ken akaaôron a na a ken Lahadi ne. A ôr se kwagh ken tar u er doo man dooshima kua nagh ku nan, ku lu kwagh u taver ior kpishi ne. I lu ikpaa i gban i i fan ka mo m hembe shin ka via a hembe la. I tahav mbu iv ken asema a ior, hanma or gba nan lu keren tahav hen pe nan fe la. Aôndo wa se kwagh, a kaa a vese er, se lu a ikyo i wan sha mbaibyan a ve. Se lu a ikyo i wan sha mbaibyan a ve. Anmgbianev, shighe u m lu ôron akaaôron a Lahadi u nyian ne yô, m umbur iaven iyange m lu kperan tom u Fada ne, m lu zan ken makaranta la. Iyange ashighe agenegh yô, kwagh va tsough mo, shin kwagh va haa mo. Nahan ior mbagenev ve fatyô u nan mo iwasen sha kwagh u kwagh gbe sha mi hen makaranta la. Er a tseegh ga, m umbur ashighe kpishi i tindim ken lu parishes, nahan m za nyom la i due, ngila i due, ngila i due, nahan m za na henen tom Fada ne sha u zenden sha u parishes kposo kposo kposo. Iyange m za hen parish ugen la yô, m da er tom heregh, nahan m da mough hen church igen, m lu yemen church igen. So church iyange m mough her la, church leader mba tôôm nahan lu yemen mo ken church na. Nahan sa zua wanye kwagh ugen sha gbenda nahan, sha ci yam hua ikondo i Fada iyol ga yô, nenge kpa fa ga, sha ci ku yam daha la sha shighe la kpaa. Wan ne, iyange m nengen a mo yô, kpa fa ga, pine church leader er, church leader, ka mayange zan, ka nyian zan a tim ker una nyôr hi church yesen er ga? Iyange i taver church leader gbang, kunya kpa kôr un, ye ka nan lu a tim ker. Wan ye kwagh u ne kaa church leader, mba ka ve zenden tom Fada hen ve, hanma ijiir ve kaa ve wan kile kpe ne, u kera fa nyian ga zee? Wan ne yilam, za nam iti igen er mo m ngu a tim ker. Kpa i lu sha nyi? Sha dooshima u ior lu eren a mo la, sha ci ku yam ve kaa yô, wan kile na kpe. Sha ci ku nyi kwagh? Aôndo kaa a vese er, se ngohol mbavannya tsembelee, shi se er a ve dedoo, se tese ve dooshima, se tese ve mhôônom. Ka ityôkyaa ne iyange wan ne hingir u nan mo iti er nyi? A tim ker ye. Ka nyi kwagh m soo me fa? M soo me fa u we kpa ka ken ken u lu a iti a er doo u lu eren la. Mo yô, i yilam er tim ker. We a bee ga a kaa er ka hemba fan, shin we a kaa er ka nyi, m fe cii. Kpa de gbe we u eren er doo ga. Ka nahan u nenge ken akaaôron a se zua a mi iyange nyian cii yô, kwaghôron u hiihii u se zua a mi ken Romabera u sha 2 u tor la, ngu ôron se kwagh sha kwagh u Elisha, profeti Elisha, er iyange zan ken Shunem u da eren tom u Aôndo ne, man kwase ugen iyange gema wase un yô. Kwaghôron la kaa a vese er, hanma iwasen i se ne yô, shin hanma er doo se er a anmgbian yô, ngu a mtsera, er doo la ngu a injaa sha mi. Ka nahan kwase ne iyange zua a wan u nomso u Elisha profeti ne, iyange er msen hen Aôndo, pine sha ci u nyi? Er doo u kwase ne lu eren a na yô. Anmgbianev, fa nen nen, er doo u kwase ne lu eren a lu eren er profeti Aôndo a wase un shin a na un wan ga. Yange lu eren er doo ne a ishima na, ker kwagh sha mi ga. Ashighe kpishi se mbagenev ka se er er doo er, er doo la a hide a na se kwagh. Shighe u kwagh la a se zua a mi ga maa, ka hingir iti hwanev tseegh. Ka nahan u nenge se kpishi mba Fada iken, se mba ken u za iyol atô kposo kposo, mbagenev tuhwa se iti hwanev mbi lu mbi mimi ga yô, sha ci u nyi kwagh? Ve mbagenev ve lu wasen se, shighe u se lu ken makaranta, se lu kperan tom Fada ne ne. A wa ishima er, shighe u se va due Fada yô, se kpa se wase ve. Kpa se va due Fada yô, kaha ga, iwasen ngi ga. maa kwaghshima hingir ve nyi? Gbirin idio. Man mbagenev yô, kaa er Buja me kera wase fada môm môm ga, sha ci u fada ne m wase un je kpa shon tsô kpa sughun mo ga. Ka ve kaa er m wase, ka ve kaa er m kimbum makaranta. Kpa nenge se ga, i na ijime bisikit nahan maa i kôr er i kimbum makaranta. Mbu eren er doo ne, sha ci u nyi kwagh shighe u va due yô, we kpa u kimbi ve. Aôndo soo inja i doo la ga. A kaa er we wase anmgbian, u wasen anmgbian yô, hingir ishima i Aôndo u una kimbi u. Kpa umbur wer, hanma erdoo u er a vangertiôr a mtôm u kwagh ken erdoo la ga di tsô yô, Aôndo ka A na u injaa sha mi. Di vough er iyange i a kwase u ken Shunem nahan. Kwaghôron u sha uhar la, Paulu apostoli u ngeren kwagh hen Mbaromanu a kaa a vese er, se hegen ne, se mba mba i ngohol se, se hingir nongo u Kristu sha batisema wase u eren ne. Sha batisema u se ngohol ne, se hingir nongo u Kristu u gbe nahan. Nahan nongo u Kristu ne, ngu kera henen kwagh sha tsombor u ngô marem mo vea via man via tseegh la ga. Hegen tsombor u Kristu ne ngu henen kwagh sha hanma or u Aôndo a er nan shin a gbe nan ken ishon na man ibeen na yô. Ka nahan u nenge kwaghôron u ivangeli la, Kristu ôr se kwagh, a kaa a vese er, or u nan ne mbaken mba kiriki mban ne iyongo i mngerem ma ndôhôr tseegh sha ci u i lu orhenen yô, mimi je m kaan ne, injaa i nan ia bunde nan ga je. Anmgbianev av mba doon ishima ken Kristu, ka kwagh u Kristu a soo je la. Sha ci u nyi kwagh? Se se lu mbawasen anmgbianev asev. Se se na anmgbianev iwasen i we ve se na ve la. Mbagenev kpishi igen ve venda u wasen. Sha ci u nyi kwagh? Nenge er ve wase vea kpa vea nahan ka nyi kwagh lu a mi i nan mo? Nahan igbenda mo ngu me wase un ga o. Mo m eren iwasen yam nahan ka m er iwasen yam me zua m tsera keregh. Ka kwagh u Kristu a soo la ga. Kristu venda kwagh la taver taver. Ka nahan u nenge, hegen shi a ôr se kwaghôron ugen ken ivangeli nyian tsô kpaa. A kaa a vese er, or u ter u nan shin ngô u nan a hembe doon nan ishima a un yô, nan kuma un ga. Ka nyi kwagh Kristu soo u ôron se her ne? U ngu er Yesu Kristu yô, a soo se tsombor ga ze ga, un kpaa a due hen tsombor. Nahan ngu vendan a venda er u eren erdoo shin u lun shin u soon tsombor ka kwagh u bo her a na ga. Kwagh u Kristu a soo se se fa yô, Kristu soo se se fa er, hanma ieren i dedoo i se er a anmgbian u nan lu tsombor a vese ga, man kwagh la lu fatyô u van se a zayol a tsombor se cii yô, guda se se undu tsombor se ken ijime, nahan se se er erdoo la, sha er se lu ityough u dedoo, shin se lu ken mlu u dedoo vea na un Kristu yô. Guda u se lun dedoo a na un Kristu, a u lun dedoo a ityombo yase man gema a lun ken mlu u dedoo ga a un Kristu. Ka kwagh u Kristu a soo u ôron se je la. Ka nahan a kaa a vese er, akaa angan nahan yô, aluer se mba eren a yô, ka keng keng se fatyô u kuman un ga. Anmgbianev mbagenev kpishi igen mba eren aeren ne nahan, sha ci u nyi kwagh? Ngôm ôron er ngin nahan, shin ngila nahan, shin via nahan. Ka u lu a ishima u wasen anmgbian u ve ityô môm vea we yô. Kpa mama wou la, ka un je ka a kaa er, nenge ter soo me ôr u, wan u u ver sha u wasen ne, ka un je kpe ne tim sha we, ma una wua kpee ye. Ka i ôr akaa cie iyol, tsô we igen kpaa, u da hemba ngô u tor nana, u da hemba ter u tor nana, kpa Kristu kaa er, ka mbala nahan gbe ku er nana, u lu a ve yô, u kera kuma un ga ye. Kpa se haa akaa a dedoo ga, shin a injaa ga, a wase ga la, a Kristu iyol na a soo ga la, sha u tôôn ieren shin uma u he u Paulu apostoli a kaa er se zua a mi sha batisema ken kwaghôron u sha uhar la, se ver ken hemen. Kwagh gen u se zua a mi ken kwaghôron u Kristu a ôr kwagh u nan soo ter shin ngô shin anmgbian i hemba un la, nan kuma un ga la, Kristu ngu kaan a vese er, yaven ngi van, er ken uma asev yô, mba se tese dooshima kua shi nyi kwagh, se lu a mhôônom sha mba ijen i ker ve, sha mba ve lu uange, sha mba ve lu ken kpurusu, sha mba i nyar ve, sha mba ve lu a ityom ga, shin ve fatyô u eren ityom kpaa ga la. Ka ki ior mba Kristu a kaa er shighe ngu van, mba se tese a doo hen a ve, a hemba ityombo yase je ne. A kera lu icumbo yase keng keng ga, sha ci u nyi kwagh ior mban nahan ve ker iwasen ken uma vev. Anmgbian wam u doon mo ishima ken Kristu, de se mpine u shi mpine iyol yam yô, ka nyi uma we yô u tôô angahar u eren shin u lun? Uma wou ne ne, u gema u nyar iyol you, sha ci u orgen nan zua a iwasen je kpa? Uma ne ne, we yô, u kôr cio u fan wer orgen nan ngu ikyua ikyua a we, man nan ngu ken ican i we u lu tahav sha mi u wasen nan duen ker sha je kpa? Akaa ne nahan se hen ga. Ka nahan u nenge anmgbianev asev kpishi ve za makeranta ken ican, ve bee, kpa mba a ityom ga. Kpa anmgbianev mba ve fatyô u wasen ve, wan ve sha ityom vough vough, bem una lu, mkpeyol una lu, man hanmô kpaa nana tema, nana lu a haan zwa yô. Anmgbianev av, mimi je yô, kwagh taver hegen, kwagh tsough hegen, kwagh cimin hegen, kwagh kperegh hegen, mbagenev je yô, hingir ve hingir swangaa, kpa ve se vôr ga. Ka nahan Kristu a kaa a vese er, se se tôô terankon wase, se se dondo sha a na ye. Terankon u Kristu lamen hen nyian ne, ka nyi kwagh Kristu ôron nô? Kristu ngu kaan er, se se lu mbanden anmgbianev mba ve er se kwaghbo la kwaghbo. Ka terankon u hange hange u ngu vese tôô je la. A lu de anmgbian a kwaghbo ga yô, mayange je u lu er a shin ishima u kpen a shin due la wasen wen ga. Been anmgbianev a kwaghbo yô, maa se tôô mlu u he u Kristu a ne se ken batisema wase la, se ver ken hemen, wen yô, ka u nyi kwagh? U wasen anmgbianev mba kwagh a ban ve la. U wasen anmgbianev mba se fetyô u wasen ve la. U nôngon u eren ieren i lu i dedoo sha hanma iaven cii. Nyiman iyol you, er doo a anmgbian ugen. De kera lun shin wea de kera lun sha ci wou tseegh, shin sha ci u tsombor wou tseegh ga kpaa, lu sha ci u anmgbian ugen u wen kpaa i sar un pe uma na man a lu a mpani, a meaning, a mbatur ka yila er meaning keregh la. Anmgbianev av, a lu se wase yô, ka keng keng se kpaa injar yase ia lu, man se zua a mi kpaa. Aôndo man a wase se, man a taver se ishima, sha er se lu ior mba nengen sha mbauange, sha er se lu ior mba tesen dooshima sha mba ken purusu, sha mbajen i ker ve, man sha mbashinov mba ve geman ashe ve nengen sha a vese er se mba iwasen ve la. Aluer se er nahan yô, Aôndo kpaa a saan un iyol a vese. Shi di eren er doo a anmgbian we kper nan kimbi u ga, ngula yô, u zua a mtserahamin ga. Aôndo man a wase se, man a na se gracia na u eren er a ôr se nahan, ken iti i Kristu Tor wase. Amen. Anmgbianev av ken Kristu, ngun ka Loho u Dedoo je se ungwa sha zwa u Fada kwagh jime je ne. Lu nen dedoo ne ungwa vese Lahadi u sha, ya Lahadi a doo.